kum simenta ban pen preng yaki khubor shaki pai ba halor ka jing shngain haki surok ba ban light na ka jing man saw khamtam yaki nongnya arshaka ki baju melin ban pen hair stat yaki tuk tuk bat perlong kum yaka jakaston haka surok national highway haman la kasni ublei kabala ru ban wan ra yaka jingma yaki jing im lade bat kumju yaki pai ba neki kali ki ba ya lengba ka surok ba kaseng hnyo trap integrate territory organization umsning circle haka jing tre rengkat bat ki bor pulit Komsning Police Station, Henin kasi ublay, Santarik Kalalungkot, nakabanta kinongnya Arshaka, haka surok Omsning Bypass, Ribhoy District. Hakane kasi nakaliang kipulit, kila perlong yaka jing talasi, yaki nongnya Arshaka, bat bun na kinongnya Arshaka, kim syam ladon yaki license bat kimpong yaki helmet, bat nakaliang kipulit, bat kaseng hito, kila kentu yaki nongnya Arshaka, ban burom yaka ain, nyak kali, bat ban nom perlong jaka lekai, hasurok ba. Mentangi don hang ni hampo kanika NH06 untuk Muslim bypass ringkat ini nak yang jongka Muslim police station ringkat dengan lang di perlok itu yang ni hampo ka ini ini don ya kajingnya check ya ini Arshaka di hak jinglap jonga jinglap jongi ni lap barabor ba hang ni hampo Ribhoy jongi district jongi ibabun naki ki riders juang ba niat nang ni ang tanga surok ki ba hapo padam hapo sinong hapo thau de ngi ibabun nagi jingjia ki ba sungsi ya ka jingbom sim kia hi jom ni ki riders ba ngilap ba ki kami ka jingman saw ba ka jing sungsi ba ka jingjia ba sungsi ro hapo de nakalian ko ni agak begini ka pati ni para hito so ni para me ni di don ban basuto ya ki la kalong ni riders lane ki driver tu bagi dai bandon ya taka speed limit habakinya bat habakinya ya ki two wheeler so ki dai ban khong dai ban khong tong riders dai pailan riders so basong sedin dai ban phong ya ka helmet bat ni pasuturo ya ki ba kiri bandon ya ka kiri banya ro ya ka speed limit nomor ba bunsin gajing bom la ki gajing bom la asu ki bantela kam la ya over speed kawara ya gajing dia ka susi ini ki banyak Arshaka bat ki banyak sausaka ro ba kidai banyak ha kata ka speed limit bat kawai ro ba kim dai banyak kali haba ki ladi buat bat susu nakaliang gajongi kentu ya baru di parlok ba jongi ki ba lakite ki banyak Arshaka ne ki banyak sausaka idai ban bot ya ki an kendon ki badai bat kamuka motor vehicle acts ba la penyak ka police department